පෙර අකුසල් නිසාත්, මිස දුටු උවදුරු නිසාත්, ජීවත්ව සිටින පාපකාරී මිනිසුන් නිසාවෙන් සිදුවන විපත් කරදරවලින් මිදීමට. ධම්ම පිරිත. Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyaṃ. Pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressanti. Ye keci dhammaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyaṃ. Pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressanti. Ye keci saṅghaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyaṃ. Pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressanti. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Taṇhāya jāyati soko, taṇhāya jāyati bhayaṃ, taṇhāya vippamuttassa natthi soko kuto bhayaṃ. Na hi verena verāni sammantīdha kudācanaṃ, averenaca sammanti, esa dhammo sanantano. Sabbe tasanti dandhassa, sabbe bāyanti maccunō. Attānaṃ upamaṃ katvā, nāneyya na ghātaye. Sabbe sattā sukampattā, averā cānāmāyā. Dīghāyuko aññamaññaṃ, piyāpat hontu nibbutiṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, cittam pāpehi muñcatu.